Kwantowo fizyka dowo ma porozmieć, co z umarłyma, dowo ma dostać to, co sobie wyobrazymy, tak przynajmniej niejedni twierdzą. Ale dzisiaj pogadamy o tym z kimś, kto so znaje na fizyce. Naszym gościem jest Sylwia Mieruńsko-fizyczka i Słowiańsko-Żercka. Witamy serdecznie. Witam serdecznie. Zanim zaczniemy rozmowę, ja bardzo serdecznie rozsiawaję do subskrybowania naszego kanału, dawania paju w górę i pisania w komentarzach tego, co wam myślita na te webgadywuny. Tyme gady ta w sieci ma w kółzie meka siebie mumę swoje media w internecie. A teraz zaczynamy. Witam bardzo serdecznie, rocza wszystkich serdecznie na Dzień Jednotek Kaszebów, który są będzie w tym budynku w Bulszewie przy ulicy Szkłelny 35. Wiele rozegracji będzie kaszebska influencerka, kabaret Quinda, wiele wystawców z Kaszeb, coś do jestku, także bardzo serdecznie zapraszam, wiele atrakcji, będzie również też Bućka, będzie skat, będzie Baśka, także każdy coś należy dla losy. Bardzo serdecznie zapraszam, do usłyszenia. Kaszeby i Siattrzymy są mocno jak niederdzewny balustradę od Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Na jej programy są dobrze wykończone i zanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. W Kasiebej świat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, krane, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. W Kasiebej świat wsiedkłe dobrze ułożony dzanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownie Łegrodzenia, Słepsk, Kartuze, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Zaczniemy od stanu fizyki sprzed 100 lat. Pieter Zeeman, nederlandzki noblista z 1903 roku, powiódł, że on był młody, no to go tak zniechęciwele do studiowania fizyki, bo go doleżała i wnet skończono, że tam nie ma w niej placu na coś fundamentalno nowy. Albert Michelson godu, że w sieci nowoźniejsi fundamentalne prawa są już odkryte. Jest małe prawdopodobieństwo, że będą dofulowany przez nowy odkryca, to wepływie z 1894 roku. I Marcelin Berthelot, przepraszam tych, co znają franceści, za moja wymława w 1885 roku rzekł, że świat nimo dlonaju krajamnotów. No i tam też co przerównywał to wszystko do geometrii, jak no taki skończony nauczyk, że wszystko jest piękno, webrechowuny i możemy sobie tego nauczyć, ale już nic nowego nie odkryjemy. Tak było 100 lat temu, a później się zmieniło i się okazało, że w tej fizyce my tak po prawdzie wicy nie wiemy jak wiemy. Co takiego się stało? Stało się to, że Wasta Becquerel robił badyrowania sznekrową za jakим źródłem witu. I tak się zdawało, że to elektryczny wid jeszcze to było taka nie do końca opracowany, jeśli nie było tych żarówków ani nic takiego. I oni sznekrowali za takimi materiałami, jak się da naświetlać, wida na przemiar słonecznym. I tej łeb całą noc to będzie świecać. I znaczy skumulować wid, żeby później go wezwać. To fluorescencja, fosforescencja i taci tam insi rzeczy. I tej oni badyrowali aparatne materiały. I jednym z takich materiałów to była ruda uranu. I on to zawił w takie fotograficzne papiery, co by się to naświetliwało. I tej on odkrył, że choć oni zobaczyli o tym, żeby tą rudę uranu naświetlać, to papier był czarny. I tej on rzekł swojej sztudirce, co to doktorat miała aktualnie go pisać, a wiesz ty, Maria, weskaj ty to sprawdź. I tak się zrodziła fizyko jądrowa. Maria Curie Skłodowska, później Curie, jeszcze wtedy Blusz Skłodowsko, zaczęła badyrować, później ze swoim chłopa i no wiemy, skończyło się to nadgrodami Nobla.
I skończyło się takim młodym nowym fizyci, że pojawiło się więcej pytaniów, jak odpowiedzi. Mój jeden z profesorów, gdzie ja studiowała na Gdańskiej Politechnice, rzekł, że to, co my widzimy i co znajemy o świecie, to jest 5 rintów tego wszystkiego, co tak po prawdzie we wszechświecie jest. Jest wiele je przed nami, jak widzę. No i też fizyka to jest taka nauka, gdzie ona fascynuje nawet tych, którzy jej do końca nie rozumieją. To znaczy, gdzieś tam, przynajmniej tak z mojej rzadko to wezrzy, że chemia to był jakiś przedmiot, który trzeba było zdać, a fizyka to jest coś, co nawet jak te oceny były gorsi, to równak to jakoś fascynowało człowieka. Z czego to wychodzi, że ta nauka tak bardzo fascynuje też tych, którzy no, nie mają takich naukowych ambicjów? Mnie się zdaje, że dzieje się tak dlatego, że ślednimi latami pojawiło się wiele takich uczonych, jacy rozumieją fajnie opowiadać o fizyce. Na przykład dla mnie był Carl Sagan, już nie żyje, to był uczały, jaci pracował dla NASA, ale też on rozumiał pisać bardzo fajne książki, w jakich nie było ni żadnych wzorów, ni żadnych tam rachunków fizycznych, lecz plus opowieść o fizyce. A też i rozumiał pisać romany science fiction. I to było fajne, bo to ledzy bardzo wcygało. Insi to na przykład Stephen Hawking. Wedle mnie też on rozumiał tak gadać ledzą o fizyce, że nawet jeżeli ktoś nie rozumiał tak do końca tych wszystkich prawów fizycznych, ale ta opowieść była bardzo wcygająca. Prawa fizyczne to jest coś, co często nama wydzibo nasze myślenie, bo taci prawa jakby na prosty rozum są często insi, jak to, jak po prawdzie wszechświat funkcjonuje. Ci jest taci nodzywniejsi prawo, które no, ciężko je człowiekowi zrozumieć wedle siebie. To jest, nawet ja bym rzekła, że to nie jest tak zestaw w tej kwantowej fizyce, my nie musimy schodzić, ale na przykład zrozumieć 4. wymiar. My żyjemy, nam się zdaje w 3 wymiarach, ale po prawdzie już Einstein rzekł, nie, my żyjemy w 4. I to jest bardzo drango zrozumieć. Nawet dla ledzy, ja ci rozumiem to rachować, jak my to robimy, to w cyklie bardzo drango zrozumieć, jak ten 4. wymiar jest i za czym, no, a dlaczego tak. Myślę, że tu może pomóc wyobrażeni są dwawymiarowych istwów. Jo, to znaczy, one są na kortce, my widzimy, że ta kortka idzie wydzibnąc, a one tego nie wiedzą. Jo, ale jeżeli my gadamy o takich teoriach, to żeby na dzień do uciały chcą odejść od teorii strunów, ale żeby wyjaśnić teorię strunów, to tych wymiarów musi być więcej. 10, 20 i to jest bardzo drago zrozumieć. Bo cały czas ten 4. wymiar jest jakąś barierą. Gdzie się czuł taci stwierdzeni, że czas jest też wymiara? Jo, czas to jest ten 4. wymiar. Einstein miał rzekłe, że my żyjemy w czasoprzestrzeni. Ale to jest taki wymiar, w jakim jesteśmy w stanie przesuwać sobie w jednym kierunku. Cie ryze w czasu są teoretycznie możliwe, ciągłowo kiedyś do tego dojdziemy, że to bardzo możliwe. Drango mnie jest rzeknąc, ja by rzekła, że nie. Stephen Hawking też był dbe, że to się nie da. On nawet zrobił taką rozegrację dla wanoźników w czasu, ale ta roćba... Reczył ich na zędzenie, jo. Ale jak to było? On ich rocił później, a to się wydarzyło rechli i on jakby widział, że nikt nie przeszedł, a gdzieś tam za rok ta roćba wesłał, no i jeśli ktoś by mógł ryzować w czasu, to by się cofnął. Udało. I też on miał takie stwierdzenie, że ciebie to było możliwe, to wtedy dzisiaj full turystów czasowych by przejeżdżało do nas, a co stać go nie dzieje, także to pewno nie jest możliwe. Jeśli wracające do widu, bo od tego my tak pewna zaciele, że prawie te obserwacje, jak so wid zachowywał łedem, które ma nomen omen łecie, to znaczy ten sensor, który widzi wid,
na jakiś nowy zdrzeni na fizyka, są wid. To je baro ciekawe zjawiście, choć byle temu, że je korpuskularno denegłewi, to znaczy ani nie możemy tego rozpatrywać jak no denega, ani do końca jak no materia tej. Czym je wid? Jak to techniczno wezdrzy, że wid istnieje? Techniczno to je taci zaburzeni płela magnetycznego i elektrycznego. I to je porcjowune. To zaburzenie idzie w takich maleńkich porcjach, dlatego to je ta korpuskuła, albo to je ta wała. Jak to się stało, że we wszechświecie zaczęły istnieć fotony, bo to one w cudzysłowie niosą wid? To na sumnym początku tego nie było. Dzisiaj był ten wielki wybuch, to widu jeszcze nie było. Ten wszechświat był za gęsty, co by wid mógł ryzować, ja by to tak rzekła. Tej musiało tam tyle czasu iść i tej sa wszechświat zrobił mniej gęsty i tej sa ta energia, bo po prawdzie wid to jest energia. I ta energią sa uwolniło. I tej sa wid pojawił. Są taci twierdzenia, które też bardzo często w tych takich kręgach New Age występują, ale chcę ją sobie spytać, na wiele to je naukowi, że sobie że wszystko je energią, że materia też na jakiś równi z niej energią. To jest prawda. No mamy tą formułę Einsteina, energia sa równa masa razy chudkość widu do kwadratu. To jest prawda. My mamy tak, nawet jeżeli my tu są, nawet ta taska z łodą, jaka tu stoi na tym stółku, ona ma jaką masa. I jeżeli by my mogli znikwić tą masę, to ona by się zamieniła w energię. To my nazywamy w fizyce masą spocinkową. Teraz przejdźmy do budacji atomu, bo to też jest coś, co było uznawane w nauce za niepodzelny element realności. Co my dzisiaj wiemy o atomach i wiem, że to jak my uczymy w szkole o atomie, to jest też jakieś uproszczenie, bo pokazujemy, że ten atom to jest taki słońce, to znaczy to jądro atomu to jest taki słońce i te elektrony w kół krążą tak jak planetę, to tak nie do końca wezdrzy. Jo, z elektronama na przemiar je to sumno, co zwida. To jest i ta korpuskuła, jo, ale też i to jest wała. I ten elektron je na tej swojej orbice w atomie, to on je też wałą. I on to nie możemy tak zdrzec na to, co to jest ta taka kulko, jako se tam wkół tego jądra obracywał. Nie, to też jest wała. I to sumno my możemy rzeknąć o tym jądrze. Tam też to nie jest tak, że to są ci parłączone kulci, jak to są w szkole łoglowo gada, to też jest taką jedno, ja bym rzekła masa, to są tak wszystko parłąci i na przykład jeżeli my wiążemy protony i neutrony, to tak po prawdzie ten neutron czasem jest protona, czasem jest neutrona. I one się tak przechydują. I nie da się tak precyzyjnie stwierdzać, gdzie ten elektron jest w tym atomie. Nie, bo on nie wałą. Ja jedno szkołownikom swoim rzeknę, że to muszę ciej on je na tej orbice, bo ciej on tam gdzie slecę, to może być my możemy sobie zdrzec na to, jak to na tą kulka. Ale ciej on je na tej swojej orbice, tam gdzie on ma być, to on je, jak ja bym rzekła, rozsmarowany na całej sferze. I to tu już przejdziemy do kwantowej fizyki, bo tam też taci niedookreślone rzeczy to jest takich tych domena tej mechaniki kwantowej, ale zanim przejdziemy do już samego tego, jak funkcjonuje kwantowa fizyka, to zacznijmy od tego, czym ona nie jest. Bo bardzo wiele jest twierdzeniów tego, czym kwantowa fizyka jest, wygłosiwanych przez ludzi, którzy sami nie są uciały, którzy nie znają się na fizyce i tu mamy bardzo wiele twierdzeniów takich, że na przykład fakt, że obserwator ma cesk na przebieg tego procesu, jest tu takim wskazaniem, że my, jak na obserwatorze wszechświata, możemy sztyłtować jego nytera, możemy przez nasze mesle, które też gdzieś tam są, mają swoje częstotliwości i my wesylu my te częstotliwości i dzięki temu od wszechświata możemy dostać to, co chcemy. I o takie twierdzenia ciu.
Ty čím fyzika kvantovo nie je? Od tego zacznij. No to nakvesně tím, o čem vejste měli gadané, to tak nie dzieje. Fizyko kwantowo, ona tylko sa bluz tych maleńkich subatomowych zachów. Czyli my mamy jakieś obserwacje elektronu i jeżeli my chcemy, co by on zachowywał, jak no ta korpuskuła, to on się tak bardzo zachowywał. Jeżeli my tak zaprojektujemy, jaci tam doświadczeni. A jeżeli my doświadczeni zaprojektujemy tak, co by się ten elektron zachowywał jak no wała, to on się tak bardzo zachowywał. To jest ten akt naj obserwacji ma na to cesk. Ale to tylko z elektronu, to są tylko protonu, neutronu, to są nie tylko wielkich zachów. To nie będzie tak, że cię Jan zrze na ten stół, to on się będzie zachowywał tak albo tak. To tak nie wyjdzie. Ta kwantowa fizyka tylko są bluz maleńkich subatomowych zachów. A co to znaczy, że zaprojektujemy go tak, żeby się zachowywał jak korpuskuła? Doświadczenie my musimy. Co my chcemy udokaznić? Jeżeli my chcemy udokaznić, że elektron jest tą wałą, to my musimy to doświadczenie zaprojektować na przemiar, co by ten elektron jeden elektron przelazł przez dwie dziury w tym samym czasie. I możemy takie doświadczenie zaprojektować i on się tak bardzo zachowywał. Ale wtedy my nie jesteśmy w stanie widzieć go jak to tą kulka. On bardzo się zachowywał jako wała. Jeżeli my będziemy chcieli, żeby się elektron zachowywał jak no kulka, to musimy inne doświadczenie, inaczej obserwację też przeprowadzić i on się będzie tak zachowywał. I to jest dokaz na to, że my żyjemy w symulacji, może, bo takie też są twierdzenia, że jeśli to coś jest jednym rozdredzim, to może to jest tak, że my żyjemy w jakiejś symulacji, która naprosto ma taką mocną brechunkowo, że nam się wyświetliwo ta korpuskuła ciewała. No to jest film Matrix zakłaniu. No ja by tak nie rzekła, ale jeżeli ktoś tak lubi myśleć. No i to cały czas banda pewna drążył ta kwantowa fizyka, bo to jest bardzo ciekawe tym, a z drugiej strony ciężko do zrozumienia, to może prawie jakieś zgłębienie tego pomoże nam to zrozumieć. Na tej rówiznie taci kwantowy, pewna wszechświat co zachowywał jakoś inaczej jak na tej wielkiej rówiznie, tak jak te rzekła. Ten stół niemdze taci insi, zanależną od tego, jak obserwator co zachowywał, ale gdzie jest ta granica między mechaniką kwantową a klasyczną i czemu łeglowo taka granica jest? Bo godumełe tym samym wszechświecie, które nie podduny tym samym prawom. Ja, to jest w cykl tako tima, taki problem, jaki uczowie chcą rozwiązać. Chcą połączyć tą fizykę kwantową, tą mechanikę kwantową z łoglową teorią względności Einsteina. To co w cykl nie daje zrobić, taką nadzieją, ja by rzekła, była ta teoria strunów, ale teoria miała czete artyciel, w jakim, naukowy artyciel, w jakim było napisane, że sa odchydy od tej teorii strunów. W cykl nie rozumiemy, jak to połączyć. To jest wielkie zadanie dla nich dzieci, co by to odkryć, bo to jest ważne, żeby mieć ten taki łoglowy model wszechświata. Granicą jest masa. Jeżeli my przekroczymy, na przykład, ja rzekła, że elektron, jaki ma masę, on jest albo korpuskułą, albo wałą. I to my pozywamy wała materię, albo wała de Broglie'a. I to się dało obliczyć, jako jest długość tej wały. I na przykład, jeżeli ty reszasz idziesz, ty masz masa, masz prędkość, to tej my możemy obrachować, jako jest długość tej wały, mojego ciała. Jo? I to jest tak krótko, to jest krótsze niż coś, co my pozywamy w fizyce długość Plancka. W matematyce my wszystko, każdą długość możemy na pół podzielić i jest wszystko ok. Ale w fizyce się tego nie da zrobić. Jest coś, co jest mniejszą długością i to jest ta długość Plancka. I tego nie podzielisz. I tego ju nie podzielisz, bo tam za wszystko, to ktoś napisał, że wszechświat się rozwarstwia.
Ja rzekła na początku, że my żyjemy w tej czasoprzestrzeni, jo? To jest połączone ze sobą, te 4 wymiary, a poniżej tych długości plankach to rzekły, że to są rozwarstwy. I to sumno jest czasa. Tyś jedno mniejsza, no krótsza chwila czasu, jaka ma fizyczny sens, fizyczny cwek. I poniżej tego to nie ma. I jeżeli my się zbliżymy do takich długostów czy takiego czasu, to je buten szeku. To już wtedy czas płynie pewna jak taci klatci w filmie. Jo, to nie jest płynny. I to jest, dlatego to się nazywa kwantowo, bo kwant to najmniejsza możliwa porcja. Wszystkiego. Czasu, długości, masę, energię. Coś, co my widzimy w naszym wielkim świecie, że to jest ciągłość. Ja? Na przykład, jeżeli ktoś idzie, no to ja widzę, że on płynno z miejsca do miejsca, z placu do placu reszy. Ale jeżeli byśmy zdrzeli na to z tego baro małego świata, to nie. To jest tak, że on jest tu, a później on jest o tą długość planka. Jo. I to wszystko jest kwantowane. Wszystko, nawet ten nasz wielki świat, tyle, że to jest taci maleńci te porcje są, że my tego nie widzimy. To teraz ja rozumiem, czemu tyś so wiąże taci nodze, ja nie wiem na wiele one są uciały, a na wiele para uciały związane z kwantową fizyką i teleportacją, bo to taka jakby teleportacja jest. Jo, to jest prawda. Żeby taci coś zrobić, to musi być kwantowi splątani. I to jest prawda. I to, jeżeli idzie o taci maleńci zachy jak elektrony, to się da zrobić. Mój jeden profesor na Politechnice rzekł, że jeżeli my mamy już teorię, jak to zrobić, to teraz plus idzie o technika. Tak, profesor był dbe, że to się da zrobić. Ale na rówiznie kwantowy, czy jak ja będę moim auto, a zrobię to jak stoję w sztopie, to so przeniosę do garażu? On nawet nam gadał, że ja za ile latów to nawet wielkie rzeczy będzie można teleportować. Tak rzekł. No dobrze, i to już rzekł uciały przebyćmy, to nie jest kwestia czegoś przecietunego w internecie. Dobrze. Tu mamy Perzynka rzekły o tej kwantowej fizyce. Myślę, że tu byś poprawdze mógł rozwijać bardzo. Jeśli zamykające ta tema, bo ja zaczynam od tego, czym na nie je, jak sobie sowedowo, skąd sobie, że to, że kwantowa fizyka, no pewna podał ofiarą tych takich parauciałych teorii. Oni są prosto uwzale na ta kwantowa fizyka. Mnie się zdaje, że idzie o to, że to się zdaje bardzo mądry, to się zdaje bardzo niezrozumiały. I jeżeli ktoś, kto poprawdze nie rozumie się na tym, ale ciągnąca podpiero takimi argumentami, że bo ja wiem lepiej, bo ja tu się opieram na tej kwantowej fizyce, to może jakby ja by rzekła, że to tak chce udokaznić, że oni mądrzejsi niż inni są. Ja kiedyś gadała z moim szkołownika i on mnie taci rzeczy o fizyce gadał, co to nic nie było zgodnego z prawdą. I ja sobie tak pomyślała, że to idzie też o niektóre programy, nawet na takich karnelach jak Discovery albo insi, że tam się pojawiło wiele filmów, ja ci poprawdzę, nie były naukowe. One były taci z grańce, nawet jeżeli oni robili to w dobrej wierze, bo te ledze myśleli, że oni nie gadali, że to jest terror, gdy są prawdziwy stan nauci, ale że może kiedyś, bo to by tak mogło być, a ledze niektórzy ci te filmy oglądali, no to brali to, że to tak jest, bo Discovery tak pokazało. Nie? To jest marka. No, my tu takich rzeczy nie powiodουμε na naszym karnelu, temu zachęcamy do subskrybowania, do tego, żeby webzyrać na nią, bo my po prostu weryfikujemy swoją wiedzę i godujemy z ekspertami, a nawet jak my sami na czymś nie znajemy, to mądrzejsi od nas tu gadają. Dzisiaj goda z nami Sylwia Mieruńsko, fizyczka. I no, jeśli wracające Perzynka do tego, to nie wiem, czy te ciała, ale ty się coś takiego jak kwantowa fizyka łedę. Jo. Je coś takiego? Nie. Poprawdze, kwantową fizyką tyka się wszystkiego, co jest materią, tak tej łedy też, ale ja rozumiem, o czym ty gadasz, to jest taki modny, slidnimi czasami
ja bym rzekła, nurt w sztrumjać tam w internecie, że łeda ma pamięć, że ona załączy w taci klastrę i to czyli ten klaster pamięta wszystko, co tam z tą łydą dziejało i tej łyda je belno, żywo albo lecho, martwo i to pewna je ma coś pospólnego z nauką. Idzie o to, że cząsteczka łydy je dipola. Z jednej strony je dodatnie, z drugiej strony je ujemne. I tej plusy i minusy się przyciągają. I to jest prawda, że w łedze taci klastry się robią, ale one się robią na krótko i to nic nie ma pospólnego z pamięcią. I jeżeli łeda się ochłodzi, to się strukturyzuje i się zmieni w lód. Tak po prostu. No bardziej taka absurdalna teoria to jest, że ta łeda jak so w lewo miesio to jest zdrowo, w prawo to niezdrowo, bo tam jakieś tam rzeczy sadzają, ale to ją ustawmy. Nigle przędzę medali, krótko pauza na reklama, a po reklamie midzę iść małe jądrowie energetyce, tymcie jądrowość trumłewnio na kasiebach na pomożym je dobrą łódbą, a tyś jak parłanciec wiara znowu. Wyle, widzisz, fajnie, że my do tego cygerta prześlę. Te so hecz stowiesz, te tu wszystko kupisz, a ja so tyś tu naleza inne... O! Bo mnie so kreciew złomała, ja nie da za nową płacę, jak ja mogę stać im sztyla chodzę, ale jo, ludzie, bo oni tu jeść głyma miele do tego. Wiecie, lesny przeszedł. Witam, a teraz mnie głowa boli. Ja kol wójta był, bo my teraz raza z gminą ta lauba w lesie stowiamy tam koltygłe park placu, nie? Ja by brakuje teraz jakiś ten głezdze, jakąś żoga, nie wiem co tu, o! Impregnat tyś do drzewa, tam de dobry. Ja, bo teraz ta inwestycja mamy, to so przede wszystko, a wam to daci fajny asortyment. Jo, oni lauba stawiają, jo, ja wiem, co oni tam budają w tym lesie, bo to, ja myślę, no przód oni może te budę dla ptochów chcą cię coś, ale to taci wieldzie je. Oni tam chcą pewno, bo oni ten park narodowy chcą stworzyć, jo? Bo oni tam chcą przewrócić do rzeczy te mamuty i oni tam budają dla nich taci dofudrowani. Jene seja, to tam strach wlażac, jo. A ja co rzeka czemu? Bo oni tam wsiądze kamerę mają, poprawdze. Jednym razem ja tam siedł, spuścić sobie chujka na święta. Zarę mnie lesny schaltowo, skąd oni niby to wiedzą? Ja doch nikomu nie godu, jo. Ale w tym lesie to są rozmaite dziwne rzeczy dzieją. Oni tam nie dość, że ty tam budają jakieś dziwne rzeczy. Oni tu chcą te parci stawiać. Ale tam jest ta błerowo-cotka, co so przyde goda odzecą, że ta błerowo-cotka, że ona tam coś dowoledzą, nie? A ja ci powiem, to jest prawda. To po prawdzie ona je w tych lasach, ale ona tak bardziej przy drodze stoi, bo jednym razem ja z płetku ja so pytał, czy ona tam coś dowo. Ona rzekła, że za 200 ona mnie może dać. Jo, także oni tu mają rozmaitych, a tu tych tarczów rozmaitych, wsielejacich, a do egrodu wszystko, jo. A wiesz, że ten cyger to so tyś wyburzenia ma zajmuje, ja so musiał do niego odezwać. Czemu? Bo ja by chciał, żeby on lesny mu Buda zburzył. To może by leśny bez o czym innym zajął, a mnie nerwys nie robił. Dobrzyńca Cygert. Płotę panelowy i betonowy, flaster do chłodników, materiale budowlane i gipsplatę. Cygert. Serakłewsko wigły da. Negita tu je fajn webir w tym eskale. O! Te kachle! To na mam pasowało. Ja to mogę nawet sum położyć. Joce dum sum położyć, kiedy ty to zrobisz? Ty tak der godość, że to zrobisz i nic. Kabina te miał zamontować i co? Nic, Joce, godą, a to derch nic nie robi. A, Gita, jak ja sobie godą, że ja coś zrobię, to ja to zrobię. Te mi nie darwość co pół roku powtarzać. Wesio, dej płeku. Zresztą zacim te to masz robić jak w tym eskale, oni mają to, że oni mogą tyś zamontować wszystko. Oni nama i kabina zrobią, i kachle położą, to wszystko idzie załatwić. Tobie i załatwić, a ja som da sedzę i piwo pił. O. Dobrzyńca, salon Eskale, Remio. Witam bardzo serdecznie, Rocza wszystkich serdecznie na Dzień Jednotek Kasiebów, który są będzie w tym budynku w Bulszewie przy ulicy Szkłelny 35. Wiele rozegracji będzie kasiebska influencerka, kabaret Quinda, wiele wystawców z Kasieb, coś do jestku, także bardzo serdecznie zapraszam, wiele atrakcji, będzie również też Bućka, będzie Skat, będzie Baśka, także każdy coś należy dla losy. Bardzo serdecznie zapraszam, do usłyszenia.
Przed pauzą tego dała łedze i o tych teoriach, że łeda ma swoja pamięć, para naukowych, choć mających zestaw jakiś spłedli w nauce. Jeśli idzie ta pamięć, no to tu też są godowe informacje i w fizyce informacja co innego znaczy, jak na przykład w mediach. I no taką rzecz, która jest dość ciekawa, to są, że czarna tak przecygo wsiadła materia, że stamtąd nie wiadomo są nawet wid, czy informacja. Co to znaczy, że tam telefon nie odbiera, czy... Jeżeli coś się zbliży do czarnej dziury, to, co jest krócej czarnej dziury, jest bardziej przeciągane niż to, co jest dalej. Nawet jeżeli to jest coś bardzo maleńkiego. I tej my jesteśmy dbać, że wszystko się rozpyda na atomy i pojedynczo atom za atoma wpyda do czarnej dziury. I te mamy coś takiego, co się nazywa promieniowanie Hawkinga. To o tym pisał prawie Stephen Hawking i tym się zajmował, że równak co z tej dziury wylety. To są takie wirtualne cząsteczki, on to tak pozwał. I te sagody, że czarne dziury parują. Jeżeli dziura jest mała, na przykład Stephen Hawking był dbać, co na granicy naszej atmosfery podceska słonecznego wiatru albo też kosmicznego promieniowania tworzą się bardzo maleńkie czarne dziury. I one chutko parują. I to nie jest informacja, jako się wydostawa z czarnej dziury, bo to jest prawda, stamtąd nic po prawdzie nie może uciec, ale to są takie cząsteczki, jakie się tworzą na granicy czarnej dziury, jeżeli coś do nich wpłynie. I jeżeli dziura jest wielka, na przykład jak w centrze naszej galaktyki, tak tej ona bardzo wolno pareje. A jeżeli ta dziura jest mała, to wtedy chutko i ona jest znikwiona. I Stephen Hawking nawet miał rzekłe, że może taki nowy warg by się pojawił, ledzy jaci sznekreją za tymi czarnymi dziurami, jaci są na granicy naszej atmosfery. To znaczy je możliwe, że są takie miniaturowe czarne dziury, na przykład w słońcowym ustawie? To jest możliwe i one chutko są znikwione. A one są jakąś zagroźbą, bo czarna dziura to straszno brzmi. Jeżeli ona jest wielka, jak na przykład było pokazane w filmie Interstellar, bardzo fajnie była ta czarna dziura tam pokazana, ale jeżeli one są takie maleńkie, to one znikają w parę, nawet nie sekunda, mniej niż lecę. Ale ja bym chciał dopytać, czym jest ta informacja, bo godo są, że informacje są niewiadomowe, to co to znaczy? Nawet wid też jest informacją, tak? To jest elektromagnetowa wała i to jest informacja tak po prawdzie. I wszystko, co ma masa albo energię, jest informacją. No i ciekawie, skąd taka płezwa, bo informacja nam się kojarzy z jakąś wiedzą, z czymś niematerialnym, a tu prawie w fizyce to ma często inne znaczenie. Bo na przykład informacja to jest wszystko, co my wiemy na przykład mamy jakiś tam atom i w tym atomie mamy elektrony, każdy elektron ma swoje kwantowe liczby. Każdy proton, każdy neutron też ma to i to informacja to jest, jak on kwantowo jest skonfigurowany, to też jest informacją. Nie? I to jest to, co są prawie z czarnej dziury niewiadomo. Teraz przejdziemy do innego zagadnienia. Myślę, że wedle ciebie bardziej bezpiecznego jak czarna dziura, choć niejedni mają strach jądrowy energetyki. Zacznijmy od tego, bo wiele ludzi może nie wiedzieć, czy jądrowy a atomowy to jest to samo. Nie, to nie jest to samo. My jesteśmy na studiach gadali, że atomowe sztrumownie to my mamy ich full. Na przykład atomową sztrumownią jest elektrocepłownia w Gdyni albo w Gdańsku. Ona, ja bym rzekła, bawi się atomama. Mamy atom węgla, mamy atom tlenu, to się par łączy w ten tlenek węgla i tej to my operujemy atomama. Tak? Tej mamy ciepło i stąd mamy sztrum. Jądrowo operuje na jądrze. W jądrowej sztrumowni jądro się rozpydy i z tego mamy energię.
I teraz techniczno, jak to wzdrży? Rozpoda się jądro atomu, jakie procesy są wdrożone, żeby do tego doszło, no i później jak to wszystko krok po kroku prowadzi do tego, że wkabluje sztrum. Ja rzekna wam o sztrumowni, jak ten reaktor na uranie robi. Są insi, ale uranowi to jest no lepiej, no szerzej stosowany i tak myślę, że to jest I tak też dzieje ta sztrumownia, jaką te odwiedzała we Francji? Ja. Mamy uran, na terze jest uran, ja ci pozywamy 238, jego jest no więcej, ale on tak nie do końca jest dla nas belny, które są reaktory, ja ci na nich robią, ale to on nie no częściej potykany. Musimy pewnie zmienić taki skład tego uranu i musi tam być więcej uranu 235. To jest dla mnie najważniejszy uran. On w przyrodzie to jest tam ułamek rinta, to nawet nie jeden rint, ale my możemy to wzbogacać. I to się nazywa uran wzbogacony. Tam jest 5-6 rintów tego uranu 235. I on jest no ciekawszy, jeżeli do tego jądra wpłynie neutron, jeden neutron, on się robi niestabilny i on się zaczyna rozpadać na 2-3 inne pierwiastki i jeszcze tam neutronów wyletywa z tego jądra i wiele ciepłoty. I o tą ciepłotę prawie idzie, to wszystko jest, ten cały reaktor jest w łedze, często łeda, plus łeda, i ona odbierywa to ciepłota i tej... Znaczy prosto łeda są na grzywo. Jo. I tej idzie to do takich tam wężowniców i tak dalej, które tam jest dredzi, pozywa się łobieg łedy i ta drego łeda odbierywa tą ciepłotę i tam jest wielki cesk, wielgo, no, temperatura, Te łedy są jakoś zmniejszają, czy nie, są łedy to nie może, izolowane? one muszą być odizolowane, ta łeda, jak jest w reaktorze, no ona jest niebezpieczna, to jest prawda. Tak one muszą być wyapartnione. I ta drego łeda zamieniła się w para, no i to idzie na turbina, tej generator, to jak w każdej innej elektrowni później mamy generator, ja ci nam sztrum generuje i to idzie. A łedna para to jest technologia już z XIX stolecie, cie śrechlejszego i to pewnie nam zmieniło myślenie, bo cole mało myślimy, że jeśli to jest energia z jądra atomu, to jakoś to jądro so rozpodo, tworzy się jako skrach, terna trafia do kabla i wtedy jest ten sztrum, a to jest taki bardzo prosty. Okrum, apartność jest plus, co jest źródłem ciepłoty. Węgiel, ja ci się spaliwo, albo atom, ja ci się rozpadu. I to jest plus jedna apartność między jedną a drugą sztrumową. Ale apartność jest wydajność. Jak to wzdrży, jeśli idzie skala kuli tego, kuli tych jądrów, kuli kilo tych jądrów musi być na kuli kilo węgla? Jest na studiach, jest rechowane, 1 kilogram uranu, kuli energii nam do i to weszło nam wiele wagonów węgla, musi być. Ja plus rzekna, taci łodim, ja ostatnimi czasy w internecie widziała, to bardzo fajn starna, jeśli ktoś chce taką prawdziwą, belną wiedzę o wszystkim, co je łączy z promieniowaniem z Czarnobyla, tej je na Facebooku fajn starna na promieniowanie.pl. I oni po prywdze rzetelną wiedzę tam dywają. I oni taci łodimk wstawili ze sztrumowni z Litwy. To było sztrumownią jądrową, jako skończyła już robota, bo wszystkie sztrumownie jądrowe ile tam latów robią, a tej muszą być zamkłe. I oni pokazali kuli tych resztków z 25 latów roboty elektrowni, sztrumowni zostało. I to wezdziało, że to były taci beczki. Jaci stojały jedna koło dredzi i ich było tyle, co sobie pomieszczało w jaci sportowi zale w szkole jaciś. I Przez te wszystkie lata. Przez te wszystkie lata. I to było wszystko. To te wszystkie te resztki były. Kuli resztków jest
takich sztrumowniów węglowych, no to je o wiele, wiele więcej. A co so stacima resztkama później dzieje, godem tue jądrowych I te węglowo to je, one są chowane w starych kopalniach zoli. Są w Szwecji na przykład ma taci skrytci i insi kraje też, ale slідnimi laty uczały Polści z Polskiej Akademii Nauk wynaleźli taki reaktor jądrowy, jaki może robić na tym wypalonym paliwie jądrowym. I teraz oni sznekreją za detkama, co by zbudować taki do baderowania jeść, bo to trzeba przetestować. Jeżeli by to się udało, tych resztków nawet nie będzie, bo one będą jeszcze raz wezweskane do robienia sztrumu. To by było bardzo fajne, tym bardziej, że taci resztci, one dość długo są niebezpieczne. Ale jeśli chodzi o to, że tam w cyk zachodzą przemiany jądrowe. Te pierwiastki się zmieniają w inne pierwiastki. I też ja jeszcze na studiach jeden profesor nam miał rzekł, że my to wszystko musimy schować, bo to jest niebezpiek i to jest nama do niczego nie jest brekowny, ale za ile latów my to wszystko będziemy wydobywać, bo tam się pojawią taci pierwiastki na przemiar metale zem rzadkich, jaci będą nama brekowne do technologii. To jest też fascynujące, bo tak po prawdzie bandzę, że człowiek nie wydobywa, ale tworzy metale. Dobrze rozumiem? Ja to nawet na studiach też robiła. Ja zmieniwała je taki metal w cyna. Maryczny bukse, to jest alchemia, bo w wstrzydnych stolecach ledzę tak chce złoto produkować. No, taki alchemik zemie to nie był taki belny. 1 kilogram indu to jest 680 zł, a 1 kilogram ceny to 68 zł. Jeśli chodzi o kwestie procedurów bezpieku, no bo wiemy, że jak godą małe jądrowe elektrownie, no to nie możemy nie nadcidnąć o Czarnobylu czy o Fukushimie, gdzie doszło do tych tragediów i to no, konsekwencje tego wszyscy znajemy. Jak to wzdrzejecie? Te procedury są od czasów Czarnobyla zmieniły, na przykład z twojej wizyty we Francji, czy one są zanależne od krajów? Procedury są międzynarodowe, to nie idzie tak, że każdy kraj swoje procedury tworzy. One są bardzo restrykcyjne, to je wiedzieć. Tak po prawdzie, no, to nie jest tak, że ktoś może wleźć do takiej sztrumowni. To tam są to zapozywa taki kręgi bezpieku i bez ten pierwszy to tam można wleźć, ale to jest w cyk daleko od tej sztrumowni. Na każdym etapie jest wszystko sprawdzone, czy ty możesz, czy nie możesz tam być. Mnie się zdaje, że procedury naprawdę są bardzo restrykcyjne i bardzo belno zrobione, przerychtowane. A jeżeli idzie o Czarnobyl, no to musimy mieć w pamięci, że to się działo. To był Związek Radziecki i tam wszystko było butenszegu. Bo po prawdzie katastrofa w Czarnobylu to była no, fela człowieka. Człowiek zrobił fela, on nie był przeszkolony, on nie wiedział tak po prawdzie, co on robi. No ale to tak po prawdzie było bez to, że to taci, ani insi państwo było. Jeżeli idzie o Fukushimę, że no to nie jest jedurny przetrowk, taci katastrofę w ZSRR, bo i jezora, które zostały toksyczne i żyć ich ternych biegło, nie próbowały zmienić i to doprowadzało do rozmaitych ekologicznych katastrofów, także no to nie jest dobry przykład tego łeglowo, jak zarządzać. Jeżeli idzie o taci jądrowi sprawę, tam jest w Arktyce, oni mają taci w Młeziu, na dnie Młezia, oni tam wszędzie te łokranty, jakie napęd jądrowy miały, to oni tam taci wrakowisko mają zrobione. No, na przykład z Kurska też się iwer, bo on w cyk je na dnie Młezia, a tam w cyk je reaktor jądrowy we środku, on nie został wyciągnięty. No ale to jest taci państwo i do dzisiaj Rusko Federacja to jest przykład tego, jak państwo by nie miało westrzec. Fukushima, no to godu małe z dniowych czasach okazywało się, że te procedury
to nie wsiadłeś. No jo, tam, jeżeli idzie o Fukushimę, tam Iwer był taki, że to była sztrumownia starego typu. W tych sztrumowniach, jak zyso są budowane, jeżeli by nie było sztrumu, no bo każda sztrumownia brakuje sztrumu, żeby móc zejść. I teraz jest taka procedura, że jeżeli nie ma tego sztrumu i ten reaktor nie może być chłodzony, to musi się sumno wyłączyć bez sztrumu. Grawitacją musi zadziałać. A w Fukushimie to był stary typ i tam bez sztrumu ta procedura nie zadziałała, bo idzie o to, że ci pranty muszą zleść do reaktora, żeby go wygaszać. I jeżeli nie ma tego sztrumu, to w tych nowych sztrumowniach one po prostu opadywają, bo grawitacja dzieje. A w Fukushimie one musiały być podniesione. I do tego był brakowny I sztrum. jakoś energia musi umieć. Jo. No dobrze, mamy moderny sztrumownie, tachter na mopłę wstać w Polsce, no ziemę cały czas tak poprawdze za tym lata lateczny, tyś bandzę na pewno na tych nowych technologiach i nowych procedurach, ale w sytuacji, kiedy je mir, to trzymiemy sobie procedurów wszystko jest bezpieczny, ale są też takie sytuacje, no jak teraz na Ukrainie i tu był wielki strach tak poprawdze całego świata, co so bandzę zajało z zaporowską sztrumownią, gdzie no prosto w tym kraju nalotę, rakietę to jest coś, co się dzieje cały czas, to zresztą biwość na Ukrainie z pomocą humanitarną to wieś. I co, jeźle bandzę taką sytuację, nie daj Boże wybuchła wojna, mamy sztrumownia i teraz co, czekamy, modlimy się, żeby Ruscy nie trafili? Jeżeli idzie o bezpiek takiego reaktora, to tak po prywdze w taką sztrumownia rakieta by uderzyła, to by się nic nie stanęło. Nawet jeżeli by tam jakiś fliger spadł, też by się nic nie stało. To jest tak zabezpieczone, żeby to wstrzymało nawet taci uderzeni. Tak po prywdze to no, bardzo drango by było uszkodzić rakietą, albo nawet jacim wybucha otoczenie reaktora, o tak ja bym rzekł. I wedle ciebie w Polsce je potrzebno tako jądrowo sztrumownie, czy na przykład rozwijający się choćby wiatrowi sztrumownie na młeżu, tu są w stanie nas zabezpieczyć energetycznie? Rozwijać trzeba wszystko. Taka jest prawda. I te wiatrowe, i te słoneczne, ale po prywdze tu na Nordze taką sztrumownią jądrowo jest bardzo brakowno. Tak po prywdze, jeżeli mówimy o ekologii, to jądrowo sztrumownią jest najbardziej ekologiczną sztrumownią, jaką my znajemy. Nie te wiatrowe, nie słoneczne, bo do tych sztrumowniów brakowne jest wiele takich metalów, jakie się wydobywa na przykład w Mongolii albo gdzieś tam, co jest bardzo niebezpieczne dla środowiska. A jądrowo jest po prywdze najbardziej ekologiczną. Płecie ona robi, to plus łeda sa dostywu do leftu i nic więcej. A jeżeli idzie o Nordę, nama feleje sztrumu, tak po prywdze, bo Kuelnaju nie ma ni żadnej wielkiej sztrumowni. Przedcie polskie sztrumownie są gdzieś tam we środku Polski, albo nawet na pełni Polski, a tu na Nordze my nie mamy. I to nie jest belno, no, nama brakuje wielkiej sztrumowni, jako da nam tu na Nordze młec, tak po prywdze. Teraz przejdźmy do następnej temy, to znaczy do religii i fizyki. Profesor Andrzej Dragan w wywiadach często podsztrychiwał, że jest ateistą i że widzi, że ta wiara jego kolegom, fizykom czasem przeszkodza, bo jakoś tam ogręciwo, nie wiem, poznawci możliwości lecigłe magu. Jak to wezdrzy z twojej perspektywy, bo to jest nawet nie weznowską religię, ale żercką, to znaczy formą kapłanci w słowiańści rodzymi wierze.
Może je tak apartność między tą wiarą słowiańską a na przykład każdą religią, jaka jest monoteistyczna. Monoteistyczne religie jedno gadają, że jest jeden Bóg i jedno jedurno prawda. A ci gadamy o takich religiach, gdzie tych bogów jest więcej, to nie tak do końca, że jest plus jedno prawda. Albo inaczej, że ta prawda nawet dla nas nie jest poznawalna. My możemy widzieć plus jedną stronę tej prawdy. Miesa, jeżeli idę łamie, to miesa to bardzo fajnie połączyło z fizyką. Dla mnie, no, mamy jaci tam 4 najważniejszych bogów na przemiar. Perun, Veles, Młokoś, Daćbóg na przemiar. I oni mi się bardzo fajnie połączą z fizyką, w fizyce mamy 4 takie najważniejsze oddziaływania, tak to się nazywa. I dla mnie to jest jako intuicja tych naszych przodków, jaci rozumiela, że są jaci takie fundamentalne prawa, ja bym rzekła, i oni to oblekle w tej bożci postaci. I dla mnie te bóstwa są reprezentantami tych najważniejszych praw, jakie rządzą naszym wszechświatem. A też i tu ja wiem takiej dbę, że człowiek też na tej duchowości też brakuje. No i tu, jeśli przechodzące do religiów, też rzekłaś, że monoteistyczne religie tu różnią, bo mają taką potrzebę wskazywania jednej prawdy, ale czy to jest ograniczenie w nauce? Bo na przykład teoria wielkiego wybuchu to jest teoria katolickiego księdza. Mnie się zdaje, że to wszystko zależy od człowieka. Jeżeli ktoś jest taki otemkły i ma taki, no, jest w stanie przejąć, że ta jego religia, ta jego wiara może być zmylona, tej myślę, że jest w stanie też być uciałem i mieć recht w tych sprawach, a jeżeli ktoś jest zamkły, to się nie da połączyć. No i teraz, jak my wlezli na temat prawie tej do mocy słowiańskiej wiarę, to starowierstwo Młyżanów, to jest ta twoja wspólnota, życie też na Łeni. Jo, no my jesteśmy się tak poznali tyle lat nazad. Jesteśmy byli tam w innym karnie, ale no, nie było nam po drodze, tej my jesteśmy odeszli i tak trzymamy się w cyk razem. Nie jesteśmy karna, ja ci by sznekrowało za tam innymi ludziami, żeby do nas przychodzili. Angażujemy się na przykład jeżeli szło o te żłobiny ze szlaku Poczuj Kaszepskiego decha, tam były iwre, żeby te żłobiny były znikwione z tych placów. A tak ogółowo, no, mamy te swoje obrzędy, potykamy się, jesteśmy takim karnym drechów, ja bym rzekła. A jak ta ci obrzędy wezdzą? Wszystko co zaczynało od tego, że trzeba stanąć w kręgu. Ten kręg musi być zawiązany i rozpaliwa się ogień. To jest bardzo brekowny ogień musi być, bo on jest takim jakby brumą, przez jaką do naju mogą przejść i bogowie, ale przede wszystkim przodkowie, bo idzie ta słowiańską religią bardzo wielki cisk kładzie na to, że my nie jesteśmy sumni, my mamy tych naszych przodków i oni w cyklu naju są i oni mogą do naju przejść, aby nam pomóc. I z nami no, też tak, no być w tym świance, bo to jedno, jaci święto musi być. Tej sa przyzywa bogów, przodków, składa się ofiarę, tej mesadzele ma kucha, to no często to jest makowy kuch. No i tej składujemy so rzeczbę, ja ci tam i sa później sa ten krąg odmyko i idziemy na ucztę. Takich dokładnych opisenków tych obrzędów sprzed chrześcijaństwa na tych ziemiach minimum, bardzo mało wiemy o tej dawnej wierze naszych przodków, ale takie szlachy z tego pewno w kasiepści kulturze też stałe, które są dla was inspiracją. Jo.
Na przemiar bardzo często je ten na dłuższy dzień i na krótsza noc, to w cyk na kasiebach to jest bardzo niefajne, co co robią, bo bardzo często pylą łopony, nie? Ale Tego nasi przodkowie nie robili. Ale je to stało po tym, że robiło się ze słomy albo z drzewa, taci kłeło, bo ono symbolizowało słońce i się go pyliło po prywdze. No, przeszło to w coś nie bardzo fajne, ale to jest taka łostałość. Czy na przykład scenanie kani, to też jest ta łostałość jest sprzed tych chrześcijańskich czasów. Nie? No dobrze, bardzo fajnie sogodo, bo widzę, że można pogadać i o uciałych sprawach, i o dechłewych, także wielgodzanka sobie za rozmowę. Mam nadzieję, że nie ostatnio w tym studiu. Naszym gościem dzisiaj jest Sylwia Mieruńsko, fizyczka i słowiańsko-żercka. Ja bardzo dziękuję i jeszcze raz, rocia do subskrybowania naszego karnela, dodawani pajów w górę, do komentowania i dodawani swoim bleścim, swojemu łekwelimu do wiedzy, że Kasiepści Media rozwijają się na YouTube. Do ucieci, do uzdrzeni. Witam bardzo serdecznie, rocza wszystkich serdecznie na Dzień Jednoty Kasiebów, który są będzie w tym budynku w Bulsiewie przy ulicy Szkłelny 35. Wiele rozegracji będzie kasiebska influencerka, kabaret Quinda, wiele wystawców z Kasieb, coś do jestku, także bardzo serdecznie zapraszam, wiele atrakcji, będzie również też Bućka, będzie skat, będzie Baśka, także każdy coś należy dla siebie. Bardzo serdecznie zapraszam, do uzdrzeni. Na jej programy są dobrze wykończone i Zanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. Kasiepści Media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowielezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. W Kasiebej świat wsiedkłe na glans Zanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiebej świat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę łed Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W Kasiebej świat wsiedkłe dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce, Cygert, Flaster budowlano-hurtownia Łegrodzenia, Słepsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.